No, ta sytuacja jest tego typu. Generalnie mianowicie. Że tak powiem, wracam do gry. Nie żeby mi to sprawiało jakąś wielką radość. Nie no. Fajnie, jest wesoło. Wiecie? Wesoło jest. Jest bardzo wesoło. To jest trochę trudny moment gry, tak? Jama, zaspoilowałeś, ban. Bo teraz będę dawał więcej uwagi na wszystko. I no proszę cię, nie wstawaj. Dobrze. Sorry, aż mnie w nosie zaswędziało z tego wszystkiego. Szczególnie mi się podoba linijka: wasze organy płciowe uschną i zgniją. Będą pokarmem padlinożerców. Siema Zbyszek. No nie powiem, perspektywa jest wesoła. Nie? Jak najbardziej. Jako keta. Sie retten die Wette mit dem Städten, den Tausendmann. Dobry jesteś, że tak długo kończysz. Ja wiem, baby tak gadają. Czekajcie, muszę tu wykonać jakiś sprytny ruch, żeby stąd wyjść. Przesrane, kiedy dopiero myłeś okna, a tu zaczyna się apokalipsa i zamiast deszczu jest krew. Przesrana sprawa. Matka by się wkurzyła. Nie. Swędzi nos chyba na wódeczkie. No kuźwa. Kurde. Kurdeż balans. Którędy tu przejść trzeba? To już wiem, na czym polega trudność tego momentu.
Pulok! Wasz barabasz. Gdzieś ten szrank! No zajebiście. Tego mi brakowało. To już chyba wolałem tam być, szczerze mówiąc. By mogli dać mi spokój z tą szkołą. Ja nie wiem. Ja już maturę napisałem. A tu zaś 9:30. No chyba was pojebało. Wszyscy ci, co nie zdali matury. Wiecie co wam powiem? Jak kiedyś wyjdzie Outlast 3, to ja w niego nie będę grał. No to był dobry pomysł, żeby w to nie grać. Moje wszystko... No nie, no nie, no nie, no. Wszystkie moje uczucia religijne zostały podeptane. Głowa mnie boli. Zestresowałem się. A i w ogóle. Chujowizna. Tam jeszcze ten mamla stoi.
Ale to jeszcze by się działo w trakcie II wojny. To by był ciekawy bajer w sumie. Ale nie będzie. Na stówę. Nie budzą zaufania. Kurwa. The fuck? Często po prawej do mnie podobny. On? On wygląda jak Elon Musk. Ja nie wyglądam jak Elon Musk. Z twarzy podobny zupełnie do nikogo. Ej, a to można takie rzeczy sobie robić, że religię no bo to jest jakieś tam... Nie wiem, o tej grze by się musiał wypowiedzieć ktoś po teologii. Czy ona uderza tam stricte... No chyba uderza, no jak Jezusów ze ścian zrzucają i takie rzeczy. To tak można robić w ogóle? Myślałem, że to jest jakoś, nie wiem... Jakby zrobili grę, gdzie się śmieją z Mahometa, to by im te studio pewnie wysadzili już. Kurwa. Dzięki Kamil za hosty. Kamil, ty byś to mógł grać, bo ty nie masz uczuć religijnych, które można obrazić. O kurwa! Pojebane gówno. No łazi ten pizduś z rękoma. Kurwa, ślepy zaułek, no. Teraz będzie tylko gorzej. Damian, zawrzyj pysk, bo się będziemy ciulać. Nie być taki mądry. Dobra, za 100 się było warto przestraszyć. Dziękuję pięknie. Szlizien troje. Dzięki wielkie. Cześć i krajku.
Chyba dostałem jakiegoś mini wylewu do mózgu. Co tu się odjebało? Epileptic attack is incoming. Epilepsja fotogenna. Kurwa mać. Przyznajcie, że tego się nie spodziewaliście. Bo nawet ja się tego nie spodziewałem. A po mnie to tak, tak? Okej. Jak to mówią, po mnie się można wszystkiego spodziewać. Tak, ja jestem samoukiem, jeśli chodzi o gitarę. 100%. Znaczy ja tam nie umiem grać za bardzo. Ja tam umiem zagrać kilka piosenek dosłownie. Ale szybko się uczę. Że nie mam większych problemów z tym. Ja dzisiaj grałem dużo i mnie tak palce bolą, bo już odwykły. Grałem tak regularnie, to miałem palce jak cejrowski pięty. Ale tak długo się nie grało, opuszki się miękkie zrobiły i bolą niestety. Po pijaku każdy umie grać. Znaczy, no ja na trzeźwo też umiem całkiem. Nie chwaląc się. No ja miałem coś nagrać, ale wiecznie nie mam czasu. Bo coś tam, bo coś tam. Bo coś tam. Ale postaram się. O, jaj. Nie, nie, nie. Nie tak, kurwa. Dobra.
Nagraj dla mnie. Pomyślę. Nie, no ja tak nie mogę. Co to jest ten? Nagraj dla mnie. Za 100. Nie ma takiego bicia. Czekajcie. Muszę zrobić motywa. O pieronie. Ja nie wiem co ja robię. Dobra. Monika nie wiem, znaczy... Chyba tak. Chyba tak. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. O! Fuck! Coś tu jest. Aha. No to pozdro 600. A to było takie pocieszne w sumie. Ale kurwa, żebyś nie miał za łatwo. Nic nie widzę. Oh, be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little eyes, what you see. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what Zajęte. you see. Oh, be Jest teraz. Nie dał się zrobić. Może paradoksalnie do pierwszych. Jo wiem. Nie będę zdupił pomiędzy haślami. There's a father up above and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you
see. Oh, be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little hands, what you do. There's a Father up above, and he's looking down in love. So be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little mouth, what you say. Oh, be careful, little mouth, what you say. There's a Father up above, and he's looking down in love. So be careful, little mouth, what you say. Trzymaj się, Monika. Nawet dobrze śpiewa jak na demona z piekła. No. Nieźle, jak na demona z piekła. Ale no, może brzydki. Może szatan. Kurwa mać. Ja pierdolę. Nie, kurwa, źle! Źle, jak po... Na chuj tak głośno te dźwięki porobili parówy obesrane. Nie można było normalnie tego dźwięku zrobić zbalansowanego do reszty, tylko musiał wykurwić jak orkiestra dęta. You're not evil, Blake. Just confused. Kurwa. Przepraszam, stężenie wulgaryzmów będzie rosło. Ja się robię coraz bardziej nerwowy. You're not evil, Blake. Just confused. Kurde, ja jestem confused so much. You don't have to hide. No właśnie, że I have to. Bo mnie goni szatan z piekła. Pado, you don't have to hide. Yes, I have to hide. Motherfucker. Szatanus from hell. Fuck you. Fuck you. Oj, tam zaraz szatan. Co tam było napisane? Nie wiem, panie, nie pamiętam. Nie wiem, nie czytałem. Jak z lekturami przed maturą. Kurde, co ja mam zrobić? Mam tam wejść? Przepraszam, już mi się chepło ze stresu wszystko. Nie, no nie mogę tam wejść. Jestem cały podrapany. Poharatany. Jak dzisiaj ja na siłowni. Wyskoczyć. A, okej. Dobra, faktycznie.
Nie klupać. Tak. Taki zakrwawiony łażę na siłowni. Bo mi pękają naczynia krwionośne, bo mi tak szybko mięśnie rosną. Siema Jarek. Ich habe genug für heute. Gute Nacht. Ja. Vielen Dank für alle Geld. Gute Nacht. Viel Spaß. Ty masz Masza. 931. Znam jedną Maszę. Ale to nie ta. Pardonks? Kurwa, zajebana mać. Przepraszam. Co za... Świetne. Jak tam Bąkol? A nie wiem, a co z Bąkolem? Nie gadałem dzisiaj z Dawidem. Stowej, stowej! Nie, nie oglądałem, nie było mnie w domu. Nie wiem, wygrali, przegrali? Właśnie. Ręka mi się zapadnęła. No i się, dobra. Zawarte. Nie mam się z czego leczyć. Czy jak się chce rozluźnić, to kupić tą grę? Na rozluźnienie? Tak! Coming. Ja pier... papier. Mi już od tego... Wiecie co jest jeszcze taki efekt, że po prostu jest czerwono i to sprawia, że człowiek jest bardziej znerwowany i bardziej przestraszony i generalnie bardziej źle się czuje. To jest taki kurewski efekt. Tak samo jak było w Super Meat Boyu. Wszystko było czerwone, człowiek się automatycznie bardziej wkurwiał. To jest takie, wiecie, psychologiczna zagrywka. Biegnij, biegnij, synu, biegnij. No nie mam siły już, no. Zaś się spadnują córy szatana.
O, Master Dio. stóp. I can still save her. Jess, Lynn. Her name is Lynn. To jest 80 stóp, to ile jest 80 stóp? 5 stóp to jest chyba 1,60 m. Trochę. Fajnie. Ja, jeszcze dalej. Na pewno potem wyjedziemy. Na szychta my zajechali. 800 stóp. Wesoło. Gdzieś ten wyjść jakoś w ogóle? Czy coś? No ja nie wiem, no. Ja tu mogę zrobić więcej jeszcze. Jeden metr to 3 stopy. Dół. Ale nie umie tam wejść. Mogę się czuć jak w domu. Ale ja nie mieszkam w kopalni. No dobra. Siema Joife. Straszna ta gra. No ta gra jest straszna. Powiem wam, to jest rasistowskie, że ostatnie etapy zrobili akurat na kopalni, bo wiedzieli, że Ślązak będzie grał. Ja się czuję... That's racist. Ej, ale na kopalni to już nie będzie żadnych tam beboków, nie? Kurwa, wiecie co tu będzie? Skarbek. Skarbek, ten co ma jedna noga końsko. I co przyłazi do grubioży po chleb. Co im sznity. Co im hachmęci sznity z tłustym i z nutellą. I on po ogień przyłazi. Oni mu go na łopacie dawali. Tak słyszałem. Czy to skarbek? A on miał być taki przyjazny raczej. To ktoś ciulał, albo te legendy, albo ta gra. Oh shit! Lynn! Wiecie, mówić kurwa nazot. Co są sznity? Sznity to są kromki. Klapsznity to są takie kanapki. No to można logicznie do tego dojść. Nie? Był rzech i widział rzech. Ja? Był rzeź? No to dobre. Tak to doszło. To tak było. Topek. Kurde, a tam było druga jeszcze droga, ale... You're not evil, Blake. Just confused. To pan dyrektor ze szkoły zaś do mnie gada. Niech on już się ode mnie papier. Ja czuję, że jak ta gra się skończy, to będziemy siedzieć na YouTubie i ja będę rozkminiał fabułę.
i oglądał tak zwane explanation videos. Bo ja już trochę się potraciłem w tym, co się tu dzieje. Wiecie? Fuck. Okay. To jest pocieszne w sumie, że nawet na kopalni mieli czas, żeby opiekać ludzi. I przystrajać głowami od bawołów. Czy tam... No, tam to wejdę na pewno, to 5 jak 5. No. Muszę. Nie mam w sumie wyjścia. Dziękuję, Hechus, za 10 kapów. O. Co za dekle robią ognisko w kopalni? Papyndekle. Chyba ino. Aż mi się odma płucna odezwała. Nie wiem. Jak to jest możliwe, że nikt ludobójstwa na taką skalę nie zauważył? Ciekawe w sumie pytanie o logicznych podstawach. Trochę ludzi, że tak powiem, się w tej grze straciło. A w sumie myślę, że to już idzie w dziesiątki albo w setki. Skoro na samym początku był dół, gdzie leżało kilkadziesiąt dzieci spalonych, to te pytanie ma podstawy. Nikt nie widział, bo świadków zajebali też. Kurwa! Ole się Przepraszam. Ale... Ała. Nie, ja po tej grze robię sobie 2 dni urlopu od grania i ja będę pił wódkę chyba. Bo ilość stresów jest za duża. Ewidentnie. Skarbek idzie. Po mojośnita z tustym. A ja mu nie mogę oddać. Bo ja bieda godny. Skarbku, idźcie. Idźcie raus. Tu nie włazimy. Tu można ewentualnie. Stream z picia wódki? To by było oryginalne, jeszcze nikt tego nie robił. Gram na poziomie trudnym. Ginę. Faktycznie dosyć często.
się włosy mechacą ze stresu. Mama, ja już nie chcę w to grać. Ja już nie chcę. No to zajebiście. Nie ma. Nie ma. Nie ma dotykania. No chyba... Pojebało bało. To wygląda trochę gigerowsko, nie? Tak jak od Gigera. Te różne te... No, robił takie te motywy, że te ściany takie... I checked faces looking for Lynn. Looking for my own. For Jessica. Ja już nie czaję, ale ten hop już... Dostał. Kop w szeląt. A czekajcie. I oni tu seryjnie byli te 800 stóp pod ziemią cały czas. Co oni się nudzą? Co oni tu jedli? Przecież to są normalne ludzie i no zarażone jakimś tyfusem. Kiedyś chciałem na kolei pracować, to mi się podoba. Przeciepywanie wajchy. If you've done something, I want you to tell me. Jeśli coś zrobiłem... Ale co zrobiłem? A wy coś zrobiliście? To lepiej się już przyznajcie. Ja nic złego ostatniego nie robiłem. Mam prawie całkiem czyste sumienie. Kurde, wiecie co mi się chce? Siku. Ale nie idę, bo mnie wciągło za fes. Śmieci wyniosłem. Co do matury zrobiłem? Nagrałem vloga, żeby się moi widzowie, co zdawają, nie stresowali.
Pompło! Ej, ale granie w tą grę na najwyższym poziomie trudności to musi być hardcore, jak tych baterii wam brakuje jeszcze. One się szybko kończą. To szczęść Boże Barbadzie nie powiedział ja. To się będzie kończyło jakoś lada chwila, nie? Oh, be careful, little hands, what you do. No to wbiją. There's a Father up above, and he's looking down at... Z godzinka jeszcze, co? To je nie udupia. Loving and hating God is the same thing. Like making and killing children is the same thing. She told me to meet her in the music room. Aha. Zabijanie i robienie dzieci to samo. Cool story. Żeby nie powiedzieć, trochę się nie zgadzam. Kiedy wrzucę ostatnią część na YouTube'a? Jezu, nie wiem, przecież ja dzisiaj drugą wrzuciłem dopiero. Skąd mam wiedzieć, kiedy wrzucę ostatnią? Chcę się zdupić na dół. To nie wygląda jak dobry pomysł, nie? What have you done to Lynn? Where is she? We are creatures of appetite. I want to feel your hunger. I want to see your true face. This is Baba. Your seed will burn this world. Where's Lynn? I welcome her infant lord, naked, hiding nothing. I lay down in this mess. Crazy motherfucker! I show Where my is she? true face. Show me your true face. Zastąpło nabytony. Dobra, pani. Jo zdupią mnie. Nie żeby mi się nie podobało. We make this right. Aj. Shite. Houston. Dobra.
has come. Prove your lust. Your child. Your father. The Christ we deserve. Watch. Pani. Jo, mam taką prośbę. Jakby się szło ode mnie odpierdolić, to bych był rad. A nawet content. Jesus, those wires are alive. Tu mnie, Where the fuck are they getting power from? tu mnie ciulnie. There's gotta be a way to shut it off. Czekajcie, jak te kable idą? Tu. Czaską lampa. Wiecie, co to tutaj jest? Idzie tu wejść, czy nie? Nie. Ja tu tak wszedłem w sumie... Nie. Co tu idzie zrobić? Nie, to jest ino... Drzwi barykadować, ja? Siema bagieta. Achtung, Minen. Kurde, królowo złota. No jest taka sprawa. Dobra. Dead. Bohater gry miał lepsze dni od tego. Można śmiało się dopuścić takiej presupozycji. Tak. Najprawdopodobniej tak. Dobra, on tam dupcy, jak oni to zasilają? No, prądem. Jak zasilają? Srak, no. Trzeba znaleźć jakiś generator i go wyłączyć w ciul, no i tyle. Tam idzie baba wodna. Kurde, jak on pod tą wodę włazi, to jest... jedna ślepota.
Aha, 2 generatory. Przepraszam! Wniosek jest taki, ona biega szybciej ode mnie. Płony, ja. Śluzowe. No i tu jest jeden. Nie. I am not satisfied at all. Czekajcie, ja wiem jaki trzeba zrobić motyw. Czemu się nie schowałem pod wodą? Speniałem. Za fest. Sztrąbek. Ona tam jakaś łazi. Grzech tego nie szczaskać. To by było troszkę mniej larma. No ale... Ale są dwie. Jedna daje, druga nie. Ej, ale tu my byli. Nie pamiętam, żeby tu był generator. No bo... Wygląda to tak, że tu, moi państwo, nie ma generatora. Miałeś w tym zaułku przed chwilą. Tak? Poważnie? Był tam. Gdzie w zaułku? No Kaj. No, muszę bateria przeciepnąć. Wcześniej w wodzie, w takiej budce, idzie lampucera. Haha, nie wejdziesz. Dobra, chyba można wyjść.
O, aż mi się czkuło, przepraszam. W sumie ja mam ten mikrofon cały. Magiczny. To kiedyś tu było. Ty też zawsze chciałeś grać w Górniku Zabrze? Ja? Nie. Ja nawet w rodzimej Polonii Bytom nie chciałem nigdy grać. To wiecie, o czym mowa? Kurde. Idzie lampucera. Nie masz baterii. Ja pierdyle. Ja pierdyle. Ja. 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 Co teraz? I co teraz? Opcja kontrast na full. LOL. Znaczy no... Coś widać, ale... Jest. Jedna. Jedna, jedyna. Trzeba ją szporować jak pojebawszy. What did you do to her? You can't keep a secret from yourself. Trzeba go rozpędzić i on to ma rozdupić. Na stówkę. Taki motyw. A może wcale nie. Paradoksalnie może nie. Bo on coś tak... niemrawo. Bardzo. Trzeba mocno rozpędzić może. Uwaga! Jedziesz! A! Banda gnoi. Nie będą straszyć. Niściulcami z piekła. Trzymaj się, Shidor.
Ślady krwi. To dobrze, nie? Idziemy tam. Jasne. Jasne. Czemu nie? Jasne. Siemasz Lady Gothic, cześć, cześć. $800 czystej God doesn't zabawy. love you. Not like I do. A, fuck. Fuck. No idź! Jaki mu? Gościu! Najbardziej omulna ucieczka w historii gier o ucieczkach. Masakra. Stary... Masakra. Muszę odpocząć chwilę, bo mi postać kojfnie za moment. Ta gra jest tak nudna, że przysypiam. No to kurde, kolego sympatyczny, musisz se zmienić grę do oglądania chyba. Jeżeli nie chcesz zasnąć. Ja powiem tak, ja się nie nudzę. Teraz 800 stóp wspinania. Zaraz mi ciulnie bateria. Nie wiem, musicie mieć stalowe nerwy, że potraficie się nudzić przy takiej grze. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. A, zdupiłem te czytanie. Dobra, już tam. Jeden czy druga lepsza? Ta jest lepsza. Bardziej zróżnicowana o wiele. Tyski, dziękuję ci za suba. Musisz, żeby było powiadomienie, to musisz odświeżyć stronę i tam kliknąć. Takie powiadomienie. Ej, co oni mi... Lynn! Blake, oh my God! Lynn! Help me! Lynn! I'm here!
Do you even press the sun? Dziękuję. Aha, I'm beating you. Get off. Get off me. Stop. You have to tell me. Off of me. Not unless you answer. No. Fine. Then you have to give up. If you say I win, I'll let you up. Okay. You have to say it. You win, okay? You're such a pushover, Blake. I don't know why you have to be so precious about it. Did Lynn ask you to ask me? I asked first. So? I don't know. Nerd. Shut up. You are. She said to ask, didn't she? Maybe. I don't know. I just wanted to know. You're a nerd, too. I know. You think your parents are home yet? No, usually not until after dinner. You think I could come over? Yeah, sure. Why? Why what? Like, why do you want to come over? I don't know. What don't you know, Jessica? Oh, sorry. What are the two of you doing in here? I'm sorry, Father Loudermilk. We stayed after school for journal? We were just leaving. Let's step back into class, please. Blake? You're not in trouble yet, Blake. You don't want to get in trouble, do you? Just stay with me. I want you two to tell me what you were doing in here. Were you misbehaving? Do I need to call your parents? Jessica, do I need to call your father again? No, please. I only want us to be friends. Nobody's in trouble yet. Does one of you think you can make this right? Jessica? Jessica, look at me. Will you pray with me? Will you help me make this right? Why don't you go along home, Blake? Don't go. Did I interrupt something between you two? It wasn't like that. Then what did you want? You won't say? You know, shame is a gift from God to let you know right from wrong. And what you want is very wrong. Go home and pray. Stay. I want you to stay. Blake, please. This is awkward enough. Nothing's the matter, but I need you to leave us. Don't. Everything's okay. You can leave, young man. Walk away. Mi już jest... Jak to naprawdę chodzi o to, co ja myślę, to mi już jest gorzej. To mi już się odechciało wszystko.
No kurwa. Stop! I don't know what you think you saw. Nie, ja już nie mogę, ja już nie mogę. Ciul, Tom zajebali. Ci drudzy teraz przyszli. Ja jebie. Ja już nie mogę. Co się tu dzieje? Fuck! Fuck! Lynn! Lynn! You're pregnant. How are you pregnant? Please. I don't want to die here. I don't want our baby to die here. I won't let them kill you. We have to get out of here. Ja jebie. What the fuck? We have to find shelter. As far from those places we can get. Yeah. Oh. Kurde babo, nie wiem jak iść. Down here. We have to get inside before the baby comes. It's too dangerous. You can't. We can't stay out here. Help me down, please, Blake. Okay, okay. Jesus. Be careful. Fuck! Fuck! Lynn! You okay? I'm coming down. It hurts. I'm sorry. I need to lie down. Back here. Oh. Okay. Okay. I just. It's gonna be okay, baby. Oh shit! Come on! Come on! O, kurwa bez jaj. Ja was podupiło. Oh, fuck! Oh, Jesus Christ, Blake! No bez jaj. What the fuck? I think something's wrong. Coś jest nie tak. Chyba coś jest nie tak. It hurts too much. Chyba coś jest rzeczywiście. Down.
God, give me voice! God, guide my hand! God, give me voice! God, guide my hand! God, give me voice! God, guide my hand! Fuck you! And fuck your God! Co się stało? Blake, a path. It's getting worse. Hurry! We'll find shelter. It's like the whole world burned. Kurde. Lynn, no nie umiano. Oh, shit! Blake! This is the baby. Yeah, she's coming soon! There! The chapel! We can take shelter! It's cold! Keep moving! Jesus! Fuck! The storm's getting worse! Nie, babo, idź. Come on, Lynn! We have to get inside! To ta będzie na Madejowym łożu rodziła. Oh shit! Shit! Oh! You need to lie down! I can't do this! You can! You can do this! Oh god! Something's wrong. Just keep breathing! Feels like something's wrong. Ah! It hurts too much. I know, baby, I know! But you can do this, okay? Just keep breathing! Oh, fuck! Fuck! Ah! Oh god! Oh god! Keep breathing! It's Just killing push! me! It's... Ah! Lynn! There's nothing there. Oh, Jesus God! Lynn! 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 No! Lynn! No! Lynn! Ah, no! So, Lynn said you haven't even kissed her yet. What? Like in Beauty and the Beast? Oh, you mean drama. The play.
We're saving for the, like, actual night. Uh-huh. We are. Okay. We, like, cheek kiss. So, like, is she your girlfriend? Tell me, or else. Or else what? Stop it, get off. I got you again. That's the child, isn't it? My God. I've taken care of my children. But yours... I am powerless again. The child's too strong already. You've murdered paradise. God has gone silent. Since the storm, the birth. Who will he have if he destroys us all? Who will he have left to punish? I killed my children. All of them. Every last one. There's no more perfect faith than that. And still, God is silent. Kill that child if you can. If you love anything at all, crush its skull under your heel. I know God doesn't hear dead men, but I expect he answers them. I to wszystko było po to, żeby Papa Knot się sam odjebał na końcu, no. Motosyns. Ja nie wiem, już mi się już nic nie chce. Papa Knot wszystkich odjebał na koniec. Hey, Blake. Try to find me. I'm over here. This way, Blake. Don't worry. I'll never let you go. You never let me go. Now the light has gone away. Savior, listen while I pray, begging thee to watch and keep, and send me quietly to sleep. Watchful Savior,
Wash away all I've been wrong today. Help me every day to be gentle, gentle, more like thee. No, jakby nie patrzeć, była to gra niosąca ze sobą duży ładunek emocjonalny, że tak powiem. Co z tego zakończenia idzie zrozumieć? Ja trochę nie rozumiem tego motywu. Ta dziewczyna to była... kumpela wspólna ich, tak? Tej Go i żony. W sensie... I ją ksiądz molestował, tak? I ona się potem prawdopodobnie obwiesiła. No to dobra. To jest motyw szkolny, że ta się obwiesiła, bo ją ksiądz molestował. A tamto co? No dwie sekty. No i w sumie tam to jest takie, no tam nie ma co tłumaczyć, no tam motywy paranormalne i tak dalej. Że apokalipsa i w ogóle... Tylko czy to dziecko faktycznie, co się urodziło, to było jakieś te? Jakieś takie, jakiś to był szatan, czy tam inny? I jak to było, że on nie wiedział, że żona była w ciąży? A ona urodziła i jak lecieli to... Przecież ile on tam był? Parę dni. Nie? Bo góra. Nawet w sumie nie jakoś dużo. I lecieli to nie było nic widać, a potem już jej taki bęben wywaliło i... Nie wiem. Na innym streamie mówili wszystko przez jakieś halucynacje wywołane przez jakieś wieże. Znaczy, nie wiadomo co to były te takie nagle, co się tak robiło jasno i takie syreny było słychać i wtedy tam ptaki spadały i ryby ginęły. I tak dalej. Czy nie odwalił Kitty w tym wypadku helikoptera? To można chyba różnie interpretować. W każdym razie, jakby nie patrzeć, ciężka gra. Ciężka gra. Czuję się jak po obejrzeniu jednego z filmów pana Smarzowskiego. Na przykład Dom Zły. To są te filmy, co jak się ogląda, to człowieka głowa boli aż. To jest tak się właśnie czuję. Są dwa zakończenia? Jak to dwa? Przecież tam nie ma wyborów żadnych w ogóle kompletnie. Ta wioska to była przenośnia przeżyć w tej szkole. Dobra, ja kończę materiał na YouTube'a. I piszcie swoje teorie pod spodem w każdym razie. Dzięki za uwagę i zostawcie łapkę w górę. Czekamy na Outlasta 3, w którego nie będę grał.